Daun i ma lima ras nai. Songon i ma hata sian hami pargellengonmuna, sidung boti hami raja ni hulahula. Gabe ma jala horas, mauliate amangboru, paborhat hamu ma sian i, las ma rohanami di bobo. Baen. Ai dia, pasahat tu tulang i. I do. I do pasahat tu tulang. Jadi gabe ma jala horas. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma tarlobi di parsaoranta, raja nami, raja ni amangboru. Nga las pe rohanami raja nami di raja ni amangboru di bobonamuna. Jala dijalo hami ma i marhite las ni roha. Jala nunga tutu dijangkon hami songon patujolo di somba ni sinamot ni boru nami, bilanganna 10 juta. Panggohi na muse 500 tu mata ni olat i amangboru. Sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan angka partingkian na tabuhuri raja ni amangboru. Bohi sapajumpang, botobotomu di bagasan sipata las ni roha. Patujolo ni tangan nami tu hamuna andorang so digohi hami di rohanta marsogot. Didok na matua lomak ma na silinjuang, lomak ma nang sibabean. Manang tu dia pe hamu boru mangalangka di sigok ni ulaonta on, disi ma hamu tongtong dapotan di pangomoan. Sahat ma na solu, sahat ma tu bontean, toho ma tutu di nodang ni bulan. Nunga dijalo hami songon patujolo ni sombamuna sinamot ni boru nami. Sahat ma i tu panggabean, sahat tu parhorasan, luhut ma i tutu dipasupasu Tuhan. Jadi songon i ma ate, nga dia pamoruon nami, nga dia nangkin. Alai hulahula muse manjama ate. Santabi ma lae ate. Holan da asal ma na pas ni pasahat ni amangboru i. Ala sok hamu ma, hira nga ba. Nunga innamu ma komputer, apa be innamu? Iya. Komputer do na siap beri bang kami ma. Jadi songon i ma na uda ate. Nunga tangkas tajangkon di pangidoan ni raja ni pamoruonta. Jala nunga dipasahat songon patujolo ni somba songon sinamot borunta i. Godang nang belean halasan ma i inang uda, pargonaan ma di ulaonta marsogot di bagasan roha ate. Tampulung ma isimu. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta.